laso asok prim pailo vai chen non anta virun elang, upload bom lang, post bom lang. Hem le dota, so Facebook pen hem ta nangpadolongle. Oh, nangkangthurji. Dak si arang mati ho. Hem le dota Facebook kelang anta apor nangpipe. So Facebook, so Facebook pupo hem le dota. Oh ya. Facebook lang pamepo pini ke. Net chonpo, Facebook lang pamepo. Imek dan de la ho. Er sosma ning ho. Aram mati ho. Laso asok prim pailo vai chen non anta virun elang, upload bom lang, post bom lang. Facebook along le dam seta sok prim pen duram. Lapen YouTube along le dam ta kaita YouTuber atum ta la sok prim pen duram alam le pipe te upload le te chat ta avelo. Karbi atum lu ke lu ulang pu ke ahok ke ahok tema. Lasi don atum, itum Karbi akhei atum ke bang alam si kedun ke-ong lang. Ilitum kulat aphan ta boyar pusi pupetlo. Sob kadokave atum ta. Eko, nangping ke boyar dunde ma. Jo. Hithi dunde ma pusi pu nangji alam abang ke, sitame nang ke boyar dunde ma pu. Lapen korte ingjir atum do-an sitame ilitum la sok prim pen duram pu ke ahok ke mane nangkoklo. Itum ta kethekthe, kethekthe mane chininedetlo amen masi bang aphrang pen ke-ir hala sok prim lapen duram. Lapen West ahin ke sok prim pusi kenangji ke-ong he, nge nangtum hala East ahin abang ke duram pusi kenangji ke-onglo. Laso ajoine si chehili nangdutlo. Sitame lake thang ta ave, thang alam ta ave, chehili seta. Labang ke itum chethan chepari pon bom ante labang ke itum chebohong helo, thangthelo. Pini a-video ke la-ansi kangton iklo, mo next video kevang abang le chetong pon chuna, tum ithak ni.